Yawng ngwi pyaw nga u ga law. KBC online mungga kaw na, dai ni Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung dinghku dum nta masha ni rai nga ai, dai ni kanu mungdan munggan shara shagu de nga nga ai, hpung masha ji nban ni yawng hte kalang mi bai hkrum tsup lu majaw, Karai a mauhpa chyeju hpe nachying wa shakawn nngai law. Dai ni gaw, Myen mungdan hta sasana nli tum gat hkai, nnan hpang wa ai, Sara kaba Yuda Dan a nhtoi mungga hku na mung anhte hkam la lu lam rai sai. Dai hta e, dai ni Sara kaba Yuda Dan du wa ai ahkying aten grau nna ya, ndai 200 ning a ndai maga de, anhte ndai Myen mungdan a hkalup sasana gawgap sa wa ai gaw, ya 2024 kaw na 2038 ngu ai 15 ning masing kaba, Myen mung hkalup sasana masing 225 ning ngu ai de du dep wa na lam re ai. 2038 ngu ai aten ladaw hta gaw, anhte sasana ginra buga hpung tai ai gaw, buga hpung 6000 ngu ai sasana ginra ndai de du dep wa na lam, masing kaba, yaw shada lam kaba mung rai nga mali ai re. Dai rai majaw gaw, ndai sasana magam bungli hta mung, dai ni anhte hte nga sat nga sa, dai ni anhte hte makam masa amyu htunghking lailen n bung ai ni hpe mung, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe e htawn tsun let, sasana nawku hpung ni byin tai wa lu hkra mung, dai ni anhte rau jawm shakut sa wa na matu mung, yaw shada lam kaba gaw, dai ni Yuda Dan nhtoi masat laban hta mung, ndai ni hpe e anhte hpe n-gun jaw tsun da nga ai lam rai nga mali ai. Rai gaw, dai ni Yuda Dan nhtoi masat laban hta e mungga hku na anhte jawm n-gun lagaw la lu na matu mungga ga baw gaw, Nawku Hpung gaw mungkan ga a myit mada shara ngu ai ga baw kaw rai na re ai. The church is the hope of the world ngu ai ga baw kata kaw anhte jahkring mi jawm n-gun lagaw la ga. Shawng nnan mungga langai lahkawng hpe hti na nngai. Esaia laika daw kaba 25, daw kaji 9. Dai shani e, yu u, ndai gaw anhte a Karai Kasang rai nga ai. Anhte shi hpe myit mada nna, shi anhte hpe hkye hkrang la na ra ai. Ndai gaw Yehowa nan rai nga ai. Anhte shi hpe myit mada nna, shi a hkye hkrang la ai lam a majaw, anhte kabu gara awng sharawng nga na ra ga ai, nga nna tsun shajang na mara ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni Karai Kasang gaw myit mada lam a ru npawt re ai. Dai Karai Kasang hpe chye ai, anhte Hkristan ni ngu ai gaw nawku hpung. Dai ni anhte nawku hpung gaw, ndai mungkan ga a myit mada shara rai nga ai. Mungkan hta myit mada shara n nga ai ni, dai ni kadai n nga na nhten, yawng gaw myit mada let sak hkrung nga ai ni hkrai anhte rai nga mali ai. Myit mada lam langai hte langai n bung na re. Nkau mi galoi mung hkam kaja na matu myit mada, nkau mi lu sut lu su na matu myit mada ai, nkau mi arawng aya hte hkrak rai na sak hkrung na matu myit mada ai, awng dang ai lam law law hpe myit mada ai. Ndai hku na, dai ni anhte myit mada lam langai hkrai nga ga ai. Dai ni, anhte nawku hpung gaw, sasana galaw na nawku hpung tai na matu rai nga ai. Mungkan a matu, dai myit mada shara jaw ya lu ai nawku hpung ni hku nna, dai ni anhte gaw myit mada let sa wa ra nga ai, ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Nawku hpung gaw asak hka hpawk pru ai shara re. Masha ni hpe myit mada shara Madu rai nga ai Karai Kasang hpe mu shangun ai shara mung re ai. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung gaw, arawng aya, mying gumhkawng na matu, manu mana pyen dau kaba shakap nna, ja hte gaw gap da ai, hkyik hkam ai, nawku htingnu hkaw ni, ginra ni, lamu ga ni, ndai atsang kaw sha, dai ni anhte naw rai nga a kun? Dai ni mungkan a matu myit mada shara gaw, dai ni nawku hpung rai nga sai. Ndai hpe anhte jawm myit yu na matu re. Dai ni hti n dang ai, anhte kamsham ai Hkristan ni, nawku hpung buga hpung ni, dai ni hpung magam gun ai ni, dai ni anhte kata kaw e, anhte kata kaw na magam bungli, anhte dinghku kata kaw na magam bungli kata kaw sha, anhte grai myit lawm. Dai kaw sha kyin, kayin, grai galaw sai zawn nawn timung, dai kata kaw sha kayin taw ai, ngu hpe ma dai ni anhte myit dum mai nga ai. Dai hta e, dai ni anhte masha langai hkrai hpe Yesu Hkristu a hpang de woi sa wa lu na matu, aten jaw na, arang bang na, shakut shada sa wa lam hta n-gun yawm nga a kun? Anhte dai kaw gawng kya nga a kun? Ndai hpe anhte myit yu na matu re. Dai majaw, O. J. Smith wa tsun ai gaw, hpa baw ta nga yang, n ra ai, n ahkyak ai lam ni a matu hpa majaw aten shama nga ai rai, nga dai hpe tsun da i. Emil Brunner ma tsun da, hpa baw ta nga yang, wan gaw grung yang chyu sha chyi nga ai zawn, nawku hpung gaw dai ni sasana galaw yang chyu sha grung nga lu ai, ngu hpe tsun hpaji jaw shadum da lam nga ai. Ngu mayu gaw hpa baw ta nga yang, dai ni anhte Ga Shagawp 26:20 daw kaw yu shaloi ma mu lu i. Dai gaw hpa baw ta nga yang, hpun n nga yang wan si wa ai da. Ngu mayu gaw hpun ngu gaw chyi na matu rai nga. Chyi sai nga hte gaw shi gaw machyi hkam ai ngu ai, arang bang ai ngu ai, ndai lam re. Shaloi he wan ngu ai ninghtoi, dai ni anhte hkam la lu ai lam hpe tsun nga ai. Dai hte maren nawku hpung gaw, dai ni wan grung nga na, ninghtoi hkum matut byin tai lu na matu gaw, dai ni sasana galaw ra ai, ngu ai lachyum hpe tsun dan ai lam re ai. Dai majaw, dai ni sasana galaw ngu tsun ai ten shagu, kabu gara shiga hte sasana ngu ai ndai lahkawng hpe rau run, rau htep, ginhka kau n mai. Ndai lahkawng hpe anhte arau sha mu chye jai lang sa wa na matu rai nga ai. Dai majaw, Roma 1:16 kaw ma tsun da i. Dai ni, kabu gara shiga gaw kamsham ai ni yawng a matu hkye hkrang la ai Karai Kasang a atsam rai nga ai, power of God. Yawng hpe hkye hkrang la lam hpe jaw na chyeju ndai gaw Karai Kasang a atsam re ai, nga i. Yuda, Heleni n-nga mahkra ndai hpe tsun da lam rai nga ai. Dai ni kabu gara shiga hkaw tsun ai a marang e, mungkan ga hpe galai shai lu ai. Kabu gara shiga a atsam gaw mungkan ga a matu langai sha nga ai myit mada shara rai nga ai law. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni ndai kabu gara shiga gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu hkye hkrang la na, Yesu Hkristu dai ni anhte hpe hkye hkrang la, shi shi a hkum mahkra hpe shagawm kau ai, nyet kau ai, ningdang kau ai, sumsing tingnyang hkawhkam hkawseng re i, mahkra hpe tawn kau ai, shagawm kau ai, dai ni hkye hkrang la na lam hte seng ai myit mada shara hpe jaw ya na matu, ap kau nna, dai ni anhte hpe hkye hkrang la lam galaw nga ai lam re ai. Myit mada shara hpe jaw ya nga sai re. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung gaw kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai hta e awng sharawng nga ra ai. Kabu gara shiga ndai Karai Kasang hpe n chye ai ni hpe, tinang hkum ngau langai gaw langai mi hpe sha pyi naw gaw, Yesu Hkristu hpang de woi sa wa lu hkra ngu ai, ndai gaw, dai ni mungkan ga myit mada shara ngu gaw, dai ni anhte nawku hpung rai sai, anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni a lit rai nga ai, ngu hpe anhte mu mada lu hku re. Dai majaw, dai ni kabu gara shiga hkaw tsun ai lam gaw nawku hpung hta hpring ka-up nga ra i, ndai hpe kata kaw rawng nga ra. Shaloi she anhte nawku hpung gaw, aw, sumsing chyinghka hpe hpaw ya ai zaw si tai nga ai, ngu hpe ma anhte mu mada lu hku re. Dai majaw anhte nawku hpung gaw, Ya, ga ni na ga hku tsun ga yang gaw, Dead Sea nga i, panglai jasi. Panglai jasi n re anhte gaw, river, galoi mung lui yawng nga ai, hkrung grin nga ai, nawku hpung, byin tai na matu ahkyak ai, ndai nawku hpung gaw mungkan a myit mada shara rai nga ai. Dai ni anhte Myen mungdan hta yu shaloi, ndai mali nmai zup, mali hka nu kaba, lai panglai hkren i, lawu ga, hkai lu hkai sha, hka, asak sai lam rai nga ndai. Shaloi gaw ndai hpe anhte gaw jahten na nga yang, ndai asak sai lam ngu ai ndai hpe chyu nga anhte gaw gara hku asak hkrung wa na, dai rai nga. Ndai gaw anhte mungdan masha ni yawng a myit mada shara asak sai lam re ai zawn, dai ni nawku hpung ngu ai, anhte gaw kabu gara shiga hpe tsun, sasana galaw ngu ai ndai nawku hpung gaw, ndai asak sai lam re, mungkan a matu myit mada shara lam re ai, ngu hpe anhte mu mada lu ai hte n-gun jaw mayu lam re ai. Dinghta mungkan masha ni myit mada lam a madu rai nga ai Madu Yesu Hkristu hpe chye chyang lu na matu, Yesu a hkumhkrang nawku hpung gaw Yesu a lata re ai. Yesu a n-gup, Yesu a lagaw, Yesu a ana, Yesu a myi, Yesu a salum singwop tai na matu, ndai hpe tai let, kabu gara shiga hkaw tsun dan ra nga ai. 1 Timohti 2:4 gaw tsun ai, yawng mayawng hkye hkrang la kaw du u ga, tengman ai lam hpe chye lu na matu, shi ra nga ai. Madu ra ai gaw dai re ai, mahkra Madu a kabu gara shiga hkye hkrang la ai, ngu ai ndai hpe lu la na, ndai hpe galaw na matu, mungkan a myit mada shara gaw anhte nawku hpung ni rai nga sai. Dai majaw nawku hpung ngu ai a madu, ndai hkumhkrang, Madu Yesu Hkristu a lagaw lata myi na, ndai gaw, dai ni nawku hpung gaw mungkan a myit mada shara langai hku na anhte tai nga lu na rai nga ga ai law. Dai ni KBC hta nga ai ginwang shagu, buga hpung shagu gaw sasana galaw ai ginwang buga hpung ni tai wa ra sai. Ya dai ni anhte ginwang buga hpung masha ni sasana galaw ai buga hpung ni tai nga sai re. Rai tim, anhte nkau mi n tai shi kun, ngu ai hpe mu mada hkam sha lu ai re. Dai ni KBC a magam bungli, sasana bungli ni law law nga, anhte gara hku na tai nga ga a kun? Mi tsun ai kabu gara shiga tsun ai ngu ai ndai kata kaw sha, sasana kayin ai, anhte a kabu gara shiga tsun ai, anhte a buga ginra kata kaw sha, n re sha, sasana ngu ai ndai, anhte gaw pru sa nna sape shatai ai, nawku hpung gawde ai, magam amu hpe dai ni anhte galaw ra nga sai. Dai ni KBC a sasana magam bungli ni law law nga, Sinna hkran, Jurum sasana, dai ni Naga, Tangshan sasana, anhte a jinghku majing zawn byin tai na matu i ndai ni galaw nga ai. Dai ni Lungbik hkung sasana, dai ni KBC a sasana sawk shara ginra ni, anhte galaw nga ding yang re ai. Ndai ni hta anhte tatut galaw mai nga law. Dai ni anhte buga hpung ni gaw gap da lu sai, nawku htingnu htingsang ginra, ndai ni mahkra, dai ni anhte kamsham ai ni yawng a matu Karai Kasang hpe, nawku htingnu htinglai daw jau sasana magam bungli galaw na matu akyu hpyi ai nta tai ra ai. Ya dai ni ginwang buga hpung masha ni gaw gap da lu sai, nawku htingnu htingsang ni mahkra a matu, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, htingnu htinglai akyu hpyi ai nta tai nga sai, tsawra ai nu wa ni. Gade ram na sata nga yang, Jaw Ja Jubili ngu ai 10 ning ya du wa sai i, 2027 ning aten adaw pyi du wa sai re. Rai tim, n-gun n du shi ai, nkau mi naw shakut shaja ra nga ai, sasana masing hta naw shang lawm ra nga, ngu ai hpe ma n-gun jaw let mu mada lu ai lam rai nga law. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte nawku hpung gaw, mungkan ga a matu myit mada shara tai nga lu u ga. Nawku hpung, dai ni anhte htingnu htingsang ni, dai ni kabu gara shiga hpe hkaw tsun dan na, dai ni anhte nawku hpung masha ni yawng a lit, dai ni sasana ni hpe tut e galaw lu let, Hkristu hta matut na shawng lam hta mungkan ga myit mada shara tai rai na, amyu mungdan gaw gap ai magam bungli hta e rau sha ta gindun myit hkrum mang ra rai nna, shakut shaja sa wa ga, ngu nna mungga hpe tsun n-gun jaw hpungdim dat nngai law. Yawng a ntsa Karai Kasang tut e shaman wunli jaw ya nga u ga law. Yesu.